landing gear. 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 Lufthansa 1907, you are 41 miles south. Descend and maintain 14,000 feet. Expect ILS runway 26 left approach via NEPSA transition. Clear to NEPSA. Landing gear. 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 Lufthansa 1907, you are 36 miles south. Descend and maintain 5,000 feet. Expect ILS runway 26 left approach via Oscar Tango Tango transition. Clear to Oscar Tango Tango. Munich Center Generic Whiskey, Mike Tango 2986, flight level 190. Generic Whiskey, Mike Tango 2986, Munich Center Radar, contact, continue to Nemo. Landing gear. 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 Landing gear.